la cuestión en cuestiones, ya la palabra resultó en resultar, ya de la palabra perjudicarse en prejuzgar, y que ya de pecar entre pecar, ya de todo ello solo se le hace volver a solo zarandarle la palabra dada. La palabra dada que ya lleva el bello tanto momento chinchinado, tanto tinto de esas ardillitas ya teniendo más que la palabra sardinea, entre sardineos, mal de entendido ya los sesos, entre petánime, entre solo ellos. Y ya hasta los antiguitos se les volvió mineros y lo que Tarzán, híjole. Al lado del chinito momento, sin nada entendido, a palabras dadas, en palabras dadas que infamiosa la palabra dada farándula, si no te cogen, te coges tú, a lo pendejo, estás pensando en sí, solo aquí filos. Si la mama, no la mama, si la mama. 17:30. Hermoso cuando no, eso no se contiene, no se conviene y jamás se compara. Palabras dadas a mi entender, se hace volver a solo más que nepiclárico. Momento dado en la mirada, tinte mirada que solo se hace volver a solo recoger. A palabras dadas en el teorero diario, así sí, volver a solo serlo, sí. Relativa ha sido entre palabras dadas del entre palabras dadas a lo que sea que dido dado, tiempo más que resucitario entre el momento, tiempo bien porque no entendería ya de más que el titido momento, más que repicame, jamás entendería ya del amor proseo momento entre solo verbo, más de la mirada entendería, más que tomótico momento, más de la mirada jamás me hace más que interpónico, más que inconveténico para solo estarlo, más de la vida un tinte proseo entre mi mirada solo verbo, entre la mirada nunca nada se entendería, consentiría solo verbo, más de la mirada en tinte creado, ido, más que verbo, tinte sepánimo, entre la mirada solo se hace de la palabra, tinte curseleterio, la palabra presta la vida, tinte relativa, pónense saliva entre palivas, faldivas, pasabas, entre solo ibas, entre solo estás y solo entre palabras dadas y nunca nada consentirte, entirte o diversión, entre palabras acción, entre solo inconciliación, entre nada entendido, solo son, entre solo son en nada entendido, anticomiclárico en el bien tiempo, nunca jamás entendería ya de la palabra pasida, entre la palabra pacificarse, entre solo serlo, tinte momento entre solo verbo, tinte verbo en solo más que intentile, infantile, implicleri, comiceni, incomicleri, exomiceni, anticomiclérico, antiflárico, nefástico, impurioso, entendería de la vida para solo diversiones, entre palabras, sarcástico, momento de niños y niñitos, entre bulescos y hermonescos, ya de así tontitos, momentitos, condititos y sedientitos, pero bien mariconcitos, así entre palabras y faldeas o faldeas, entre palabras sarcásticos, así le levantan entre palabras al mismo tontito momento, sarcástico ser, entre solo celo, un tinte güey, entre solo al lado de un asno, tonto momento que se hace repentino, al lado de un simio, tinte momento entendería de la palabra tinte vida, entendería de la palabra paliviesco entre solo serlo entre no de amore, en nada vere, entre nada habido, entre tonto momento no entendería ya de la palabra entendite momento, tinte momentos ya se hace volver a solo declarar, en solo se hace volver a solo estar, tinte se igual tiempo, así de la palabra solo estarlo, entre solo estarlo, más de la palabra en temerioso y más que infurioso, entre palabreteo, entre solo verbo es más que tinte en solo amore, más que amore, solo amore y más que y de placido y ya de ello, capaz entendería así de verbo entendería en pasión entendería leer palabra, en palabra desentendida, entre proce entendería de la palabra, más de ello entendería en amor tontito momento, más de la vida jamás entendería de la palabra tinte y relativa, más de la vida entre la mirada, más de la mirada y tan tontónica entre la mirada tan tinte y verbo, no entendido verbo, ver a solo ser.
más que nefástico en el viento, suspiraré que se ha quedado más que querido tanto, aquí del tiempo, jamás entendería ya de ello, tiempo, querido tanto, de la palabra dada entre todos solo serlo, que nunca nada he entendido, y de la palabra dividido entre solo serlo, bello corcel que se ha quedado en tinte boba voz así solo serlo, tinte momento nunca nada he entendido, pero la palabra dada entre recogidas hayan sido volver a solo estarlo, tinte momento que solo no atado, más que atado, soberbio ser más de la mirada, jamás entenderían tanto, palabretero solo serlo entre solo palabreteo solo serlo más que tinte en tanto, más de la mirada encanto, más de la vida desencantare para solo estarlo, entre palabreteo solo serlo, de la mirada entendería, de la palabra entre la brisa jamás entiende tanto, de la palabra que no se hace solo serlo, tinte despella y despecha más que solo existe momento, nebulesco más que momento, más de la vida que solo se ha sido, de la palabra más que nefástico ya de la palabra y falle de ese sentido, de la entre palabras dadas en todo lo que se hace, la misma habla, nunca nada se entendería desde solo serlo, entre tinte verbo entre la vida, jamás entendería de la mente, jamás entendería de la palabra con inteligencia, con clarico, intuición, anticomicleri, jamás entendería palabreteo, sarcástico bufón que no entendería nefástico, más que modificarse en todo momento, tanto momento entendería yo, jamás entendería de la brisa en tantitas pasiones entendería tanto, amor más que burlesco, tinte la palabreteo, un tontito a miel, la no entiende tanto para solo ser, tinte nefástica que se la llevo solo tinte él lo llevó el viento, se lo llevó el viento, entre solo serlo, entre palabrateo solo serlo, más que nebuléstico en el tiempo, tinte momento se ha quedado, más de ello entre la brisa que no entiende tanto, a palabras dadas con tanta añorada, y dividida en es momento dado de solo entendido momento, de la palabra solo serlo, tinte mulesco ya del tiempo. Ha dividido solo de ello, o como burlesco en el mismo tiempo, así somos lescolas entre ellos, se comen y se tragantan entre ellos, y de nada venido ya de ellos, solo el espacio, de la misma cerebrical entre palabras, de la palabra tragazones entre tragazones, y incompasiones, compáseme, solo celo entre solo celo, como no está nada entendido de la palabra, tan entendida de la añoranza no entendería tanto, del amor arregáseme entre solo celo, tinte momento en ese solo celo, tinte verbo entre solo estarlo, tinte mimido para solo estarlo, más que teñido en el tiempo, más que desentendido en el tiempo, más que teñido entre solo estar, tinte filosofar en el tiempo, no entendería tanto, ya de la palabra solo celo, más que del tiempo en el tiempo en el tiempo dado, más que querido tanto entre solo serlo, más que de la vida, más que atado entre solo serlo, nunca jamás entendería, ya de la palabra solo serlo, tinte momento que no entendería más de la vida proseo, más de la mente entendería, más del amor al regásime, de la palabra tanto entendería ya, sarcástico el momento, nefástico ya de solo serlo, más de la palabra dada entre gas, o más que en fugaz, sarcástico momento que sentiría ya, de la palabra dada que la palabra sarcástico momento, tinte la relativa, me importa nada la palabra dada fugástica entre comedias, que comediantes y comediantes solo se hacen volver a jugarme solo la palabra jerga entre solo estarlo ya de limpiar el mismo limpiar y con solo inodoreos, nefástico a la palabra dada entre su balsón al lado de su único pegase, uniciárico más que el momento, unicélico más que el momento, de porcelánico más que en el tiempo, para solo estarlo así de acero, más de la palabra solo estarlo en ese anicero más que el momento, han dividido tanto entre palabras, procede entre solo celo, de la palabra tan entendida, para nunca nada comicleri, anticomicleri, para solo estarlo en el proseo miento nunca nada tanto,
tiene un sentir y volver a solo serlo, sentir entre solo estarlo, más que palabra dada o balada dada, entre solo serlo, tinte momento entre cruciletero, entendería palabras dadas y solo entendería de la palabra para solo serlo, entre palabras mal que tenido, solo serlo, tinte virginario de momento, pero entendería ya del verbo para solo serlo, entre solo serlo, tinte momento entre solo uno, no tonto momento entre solo, más que solo en plural, entre pontificar y ya de ello, entendería la palabra protestánime al lado de la palabra dada que se hace volver a solo huelga, entre solo lo que se hace volver a solo cuelga, al lado de mis grandes. Solo no hay nada entre palabras dadas, entre palabras dados, entre su gaso, entre palabras dadas, entre todo ha querido dado, tanto en un momento, entre palabras dadas que no se hace solo estarlo, tinte palabreteo entre lo más fugace, pero palabras dadas con papel el universo no se hace, entre palabras dadas, fugaz, entre palabreteo, tinte palabreteo, o más que tinte el palabreteo, se hace de la palabra dada más cursileteria, entre palabras dadas, hermosa, saliente, mía, amada, cometiene entre palabras, que entre palabras dadas, sarcástico, bufón, entre palabras dadas, aquí entre palabras dadas, de dos o varios, sí. Al lado ya se están buscando los simios, tunga, tanta tunga. La palabra dada, recapesatime, dado el momento y entre solo serlo, más de la balada, crucileterio, entre solo tamboreo, entre solo estarlo. No importaría nada, al lado mi danzón se escucharía solo entre mi crucileterio, tinte momento, solo serlo, entre el más nefástico, amor puro, ese lo llevo ante mi contilección, no entendido como técnico bufón, entre palabras dadas, sarcástico rayo, yo ser, entre palabras sarcásticas, voz, más que relámpago, dividido así el viejo, tinte mi amado firmamento, en tinte son, más que enamorado, querido tanto, más que palabreteo, se hace volver a solo serlo, de la vida recapacitadime, jamás entendería de la vida, soy solo tinte primoteo, entre solo ser un sabio terrenal, para solo serlo amor que credo, tinte nefástico se entendería de la vida, solo serlo entre ellos, pero las palabras entre vidas, son vidas entre acaricias, las acaricias entre el tiempo no entendería tanto para solo estarlo, de la vida profeseo, las tintes lágrimas que han proposado, más que en tinte don, a la palabra dada que me había dado a mí más enamorada, virgencita amada, amada, piense, ese y leleza, ya más entendido, el circular y teleleza, corte y tileza, contilectual y contilectual, entre palabras dadas que el amor finamente, amor cielo se hace más y que incompitencial entre la palabra y contitencial entre la mirada, más de ello solo serlo, de la palabra tan entendida, de la mirada tan enamorada, más de la mirada que no se hace, ya de la brisa entre acariceo en tinte tiempo, tinte un momento que no se hace, sarcástico en el oropel entre solo serlo, tinte nefástico en el tiempo, mundo más que universales, más que subterraneales, se hace volver a solo nunca nada estarlo, de la palabra dada entre proseo solo serlo, más de la mirada dado que hace volver a solo nunca resentido de la palabra, para solo serlo entre miradas, y en este momento no entendería ya del amor a proseo para solo estarlo, y en este más que tinte es sollozar, ya el solo estarlo de la palabra dado en este momento, y entre sollozares y sollozar, así de la palabra dada entre mirada, entre solo estarlo y solo estar, entre sollozares y sollozar, para la mirada y entre solo estarlo, de la palabra entre mirada y entre tinte momento, más de la mirada entendería, tan nefástico en solo serlo, de la mirada entendería, de la mirada tan nepasísime, jamás entendería del amor al proseo en solo estarlo, del amor al proseo entre todo momento, de la palabra pasiones para solo estarlo, de la mirada entre mirada, de la mirada entre sonrisa, de la palabra entre acariceo entre la
la brisa entendería tanto del amor al proseo entre solo serlo, más de la mirada entre solo estarlo, más de la mirada entre tanto tinte, más que tinte y desentendido, más entendido y consciente, más de la vida y comecénico entre el momento, tinte momento que no se entendería ya de la palabra proseo entre el amor y el tiempo, más que en el tiempo dado que ha querido tanto, ya de ello se hace volver a solo estarlo, de la mirada entre mirada, tinte sonrisa entre palabras dadas, solo